Dumelang Bana ba batle sabateng sena se halalelang sa ntate Modimo. Ke nna ntate Kwantlane Molefi. Ke tlotla ke le etsetsa thuto e bohlokwa. Mme pele ke etsa jwalo ha re etseng thapelo. Ntate Modimo re a leboha ka bana mme Modimo wa rona re kopa hore o be le bona o ba hlohonolofatse o ba hodise ntate ya halalelang. Re tlo etsa thuto motsotsong wa ha jwale. Ke kopa o be le nna ha ke tla etsa jwalo ntate ya halalelang, mme o be le bona ha ba tla ho shebella mme ba mamele, mme ba thuswe hore pale ena thuto ena e ska ba tloha dikelellong tsa bona ntate ya halalelang, mme ba susumeletse mesebetsi e molemo kgolong ya bona le bosebeletsing ba hao. Re a kopa, re a rapela lebitsong le leholo le letle la Moleki Jesu. Amen. Hasimo khale ha re sheba buka ya Kgenese kgaolo ya 27, re rutwa hore ho ne ho na le ntate e mong, mme ntate enwa lebitso la hae ne le ntate Isaka. Ntate Isaka o ne a nyetse mme Rebeka. Yaba ntate Modimo o ba hlohonolofatsa ka bara ba babedi ba mafahla. Mme lefahla le leholo e ne le ntate Esau, lefahla le lenyenyane e le Jakobo. Lelapa le letle le ratang ntate Modimo, mme ba phela ka kgotso, ba phela ka katleho. Re a bolellwa hore ntate Modimo ha mafahla ana a hlaha, o ile a fana ka boprofeta ba hore lefahla le lenyenyane le tla busa le leholo. Jwale re bolellwa hape hore dithasello tsa mafahla ana a mabedi di la tsa fapana. Lefahla le leholo e ne le setsomi, a hlile a na le thasello ditabeng tsa ho tsoma diphoofolo, dinyamatsana, jwalo jwalo. Lefahla le lenyane e leng Jakobo, o ne a rata ditaba tsa semoya, a rata ho sebeletsa tempeleng, a rata thapelo, a rata ntate Modimo le ho sebeletsa ntate Modimo. Mme dilemo tsa feta dilemo. Yaba ntate Isaka wa tsofala, o sa ba moholo haholo, mme a elellwa hore ho ka etsahala neng kapa neng a shwe hobane a se a le moholo. Yaba wa hopola hore mora wa hae Esau ke setsomi, mme a ka mo tsomela phofootswana kapa nyamatsana e nama e ntle, e nama e monate, mme a batla mo phehela sopho, a mo phehele nama ena ha monate. Mme a fela ya ho yena kapa mo bitsa, ya ba hore Esau, monna ke se ke le moholo, ke se ke tsofetse, nka nna ka itshwella neng kapa neng. Ako o ye kwana naheng, o nke dipetsa tsa hao, ke marumo, o nke metsu, o fihla o ntsomele phofootswana
e ntle eo o tla o mphehela yona no nketsetse dijo tse monate, moya wa ka o tle o thabe. Jwale tla ha moya wa ka o thabile, ke tla ho hlonolofatsa ko fe mahlonolo a tswang ho Ntate Modimo jwalo ka letsibolo la ka. Yaba Esau o tswela pele leetong la hae la ho atsomela ntate wa hae nyamatsana ena. Ha ba ntse ba bua kganthe, mme wa bona o mametse ba sa tsebe ho ba mametse. Jwale ke tla ke le jwetse taba mona bana ba ka. Ntate Isaka yena ona bonahala a rata Esau, ha mme Rebeka ana rata Jacob. Jwale ka lebaka lena mme Rebeka o na batla hore ditlhonolofatso tsena tsa botsibolo di ye ho Jacob. Jwale a sa bila a nkile le taba yane ya hore Ntate Modimo na ile a re Jacob o tla busa Esau kgale kwana ha ba ne ba hlaha. Ya ga sa utlwile aya a bitsa Jacob. Ha a fihla he go utlwile ntate wa hao a ntse a bua le Esau ka ma. O itse a lo motsomela nyamatsana, a tlo mo phela yena ha monate a je, ha qeta mo hlonolofatse, mo fe ditlhonolofatso tsohle tsa botsibolo. Tlhonolofatso tseno ke tsa hao, tlameha be tsa hao. Jwale tsamaya o ya sakeng mola, o ntlele dipotsanyane tse pedi. Le a tseba dipotsanyane bana ba ka? Potsanyane ke le dinyane la pudi. O tle le tsona ngwanaka, ha ke fihla mona ke tlatla ke di pheha hantle, ke di tshele ntho tsohle tse monate tse ke tseba hore ntate wa hao o rata nama e jwang. Yaba monna Jacob wa botsa hore ke a utlwa mme hore ke etse jwang. Fela jwale wa hopola hore motho ela Esau moholwane wa ka kapa ngwaneso o boya bo bongata mo hete hohle mona. Nna ke motho fela se nang letho ho nna mo. Jwale ntate nako eo a ntlhonolofatsang ha ntshwara monana o tla utlwa hore ha ke na boya. Jwale eo yona re tla e feta jwang? Yaba mme wa hae hore ha ngwanaka, haeba o tshwile hore thohako e tla o wela, thohako eno e tle wele nna. Wena tsamaya o etse ka moo ko laetseng. Yaba Jacob o etsa jwalo, a tla di dipotsanyana. Ha fihla le tsona a di hlaba, mme wa hae a etsa tsohle. Mme ya ga se ba phile ba qetile, yaba ba kgwesa matlalo a boya ba dipotsanyane e le hore boya bona ba teng bo tle bo utlwahale e le mohete. Ha ntate Isaka
a hlohonolofatsa Jakobo, a nahana hore o ntsa hlohonolofatsa Esau. Yaba Jakobo wa ya ntate ha fihla a bua mantswe ao, ha o mametse mantswe ana o utlwang le Esau. Ntate dijo tse itseng kapa nama e itseng ko o tsomela na ke ena mme ke pheile, ntate jaha moya wa hao o kgotsofale. Ntate wa hae a re, tlisa ngwanaka fela na ihlile fela le wena, a re ya ntate ke nne. Ja a utlwile monate, utlwa le yona hantle. Tsehwane ha qetile a re tlo ngwanaka he ko hlohonolofatsa, a tla yaba o hlohonolofatsa Jakobo, a nahana hore o ntsa hlohonolofatsa Esau. Ha tshwara mona a utlwa le yena hore ehlile ke ye. A re fela na monna ehlile o Esau. Taba kgolo ke hore o ntsa botsa dipotso tsena bana ba ka, ke lebetse o le bolella hore ntate Isaka o ne a se a foufetse ka baka la botsofadi, a sa bone mahlong. Jwale a twa dintho ka hore a di tshwara. Yaba Jakobo re, ke nna Esau ntate mora hao. Ntate wa hae a re, letlalo ha ke le tshwara ke la Esau, empa lentswe ke la Jakobo. Empa yaba wa kgolwa ruri, a mo hlohonolofatsa, mo fa mahlohonolo. Ne mahlohonolo a fela a theoha, a kena ho Jakobo, a fetoha a Jakobo. Jakobo a tsamaya a sa utswitse tlhohonolofatso ya ngwana. Ka mora nako Esau a fihla, a re ela ntate se ke fumane phofojwana yane, ke se ile ke o phetse yona hantle, jaha ntate ke tsena dijo. Ntate wa re la monna jwang jwale monna, elwa ene ke mo hlohonolofatsa ke mang? Ke hlohonolofaditse e mong mo. Aba Esau re ntate, ha ona tlhonolofatso e nngwe. Yaba ntate wa hae hore ha eyo ngwanaka, ha ke na letho molemong wa hao. Thuto ena e fella mona bana ba ka. Mme thuto ena e re ruta fela ho bana ba ka, re lokela re thahaseleng ditho tsa ntate Modimo. Re nkeng maikarabello a re fileng ona, ditalenta le dineo, re di nkeng serious, re di nkeng le tsa bohlokwa bana ba ka, mme re di hlomphe. Ho tloha moo di tla re feta, ebe di fetoha tsa ba bang ba di nkang e le tsa bohlokwa. Le ka mohla le skebe la nka ditaba tseno hanyane. Mme he bana ba ka, hape re emeleng tlhohonolofatso tsa ntate Modimo, re ske ga di phumantshang tsona ka boshodu jwalo ka ntate Jakobo. Ntate Modimo o la qetella a mo tshwaretse, a tshwaretse le mme wa hae ka ho utswa ditlhohonolofatso tsa Esau. Empa ha se thuto eo re lokelang go rona re e latele ya hore re utswe. Re lokela re emele ntate Modimo a re fe ditlhohonolofatso tsa hae ho latela morero wa hae. Ntate Modimo a be le lona, ke a rapela. Ntate Modimo e ba le bana bana ba hopetse palena, e ba etsetse molemo o sa feleng, ba fe sabata se setle ka lebitso le letle la Moloko Jesu. Amen. Bye bye.